to my channel. Hari ini aku membuat slide dengan 3 bahan ya guys. Ada lem clear, terus ada warna hijau, sama gom, tempat dan pengaduk. Sama-sama kita masukin lemnya dulu. Dikit aja. Oke. Kasih pewarna. Kita kasih gom dulu. Pewarna dulu. Ininya belum dibuka. Oke, kita kasih gom dulu guys. Udah masukin dulu aja. Nih. Kita masukin gomnya dulu. Kita takerin di sini aja. Ya, pakai ini kita pakai. Ya, kebanyakan. Oke, sudah. Lalu kita aduk ya guys ya. Dia udah menggumpal, tapi ini susah pakai ngaduk sini aja. Ini udah menggumpal. Kita tambah lagi. Jangan. Ntar malah nggak jadi. Soalnya dia kebanyakan gom. Nah, kita kasih pewarna. Nah ya, kasih pewarna ya. Iya. Pewarna. Warnanya hijau ya guys. Warna hijau pandan. Kasih gom lagi dong. Warnanya kebanyakan ini. Ini cair. Pakai lem dulu baru gom lagi. Nggak usah. Nggak apa-apa. Udah. Itu udah hampir mau jadi. Iya ya guys. Udah mau jadi ya guys ya. Kita kasih gom dikit. Coba nih aku pegang. Ini udah jadi. Ini apa dikit. Udah jadi. Udah tuh cemplungin. Udah ya guys, kita cemplungin lagi, kita aduk-aduk lagi. Karena ini habis dikasih gom ya guys, agar lebih menggumpal lagi. Oke, itu sudah mau jadi guys. Jadi clearnya begini. OMG guys. Iya.